La tatou atu le faatoa out 2 days ago na aumai ai luga le release a le Malo, government release, ina ua maea ai ona pasia nisi o vaega sa folafolaina e le faigamalo e tutupu i le piliota lenei. Manatua mai foi, sa ou faamamafa anapo, o folafolaga a se Vaega Faaupufai, e lē folafola na o se tausaga, e lē folafola, e folafola mo le paeaiga. Ae a le tupu foi i le paeaiga pe uma i le paeaiga, e mafai ona faaauau i le isi paeaiga. Fiafia lava e faalauiloa lauaitele ma faailoa atu i le mamalu o le atunuu. O lea ua aumai aso e amata ai ia siitiaga o le penisiona. Lea la outou silasila mai ai i luga i sina tamai siata lea o le a avatu i luga. Ia la ua outou vaavaai mai ai. Senior Citizens Benefits. Ko ke silafia outou, taofi ai pea le siata lea i luga faamolemole lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i fai atu lau tala lea. Oka, oka se leva na taumafai o ngai, ua fai i lagi le folauga a ngai nisi o ka mamaki nga, nga matuai gaugaukai e siitia lenei mea o le penisiona. Ke iloa au koe vaai atu i le penisiona i le taimi nei, leaga lea ou te fai atu, sa ou tala penisiona o ou laitiiti 70 tālā. Taimi na na ou alu ou talatala penisiona ai i si ou grandfather. Ke sau mai Salelologa i Satupaitea, ke omai tala i Salelologa. Ia taimi na la e 70 tālā, ia ua sii i luga i le 9, I think 90 something. Ae ngā momoo i se aso o se taimi e toe faia ia e Tuilaepa se isi mea manaia mo latou. Oka se umi, ua o le 300 lele na i ai, o le 300 o le FAST. Paeaiga lea na tea nei. A ua tou silasila la, the good news, o le tala lelei, o le tala fiafia e olioli ai Samoa uma, olioli ai, pei o le tala a le Tusi Paia, e olioli ai nuu uma. The good news, lea o le a amata i le, le siitaga fou lea na folafolaina 500 tālā per month latou ua 70 agai i luga. Lea o le a amataina 500 tālā per month mai i le 300 tālā ae tala faalua i le masina. Lona uiga, amata le masina faataitaiga o Iulai lea ua ou fai atu ai. Lona uiga e tu muamua le toeaina ia Iulai, alu i tua lana lua lima. Alu le toeaina seki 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 seki, uma lana lua vaiaso, toe toutou mai le toeaina, toe tu foi i luma le National Bank, tala le isi ana lua lima. 500 tālā i le masina. That's a lot of money. Aua ne i tatou fesili pe ai pe a, ua leva ona tatau ona tatou me'i mai le tulaga lea. Faafetai tele la lau susuga i le Palemia, susuga i le Laaulialemalietoa Malietoa ma lau faigamalo. Mea la lea lea na fai atu ai nei, tatou onosai, e sau lava. A lea faatoa happen, lea faatoa happen tatou. Leaga ia te au, ou te tago lava au faitau mai le faiga palota i le taimi sao lava. Leaga o le fou malo, le isi au vaega lea na afio ese, na afua ai na vave fai le tatou snap election, se le i uma. Ae ia te au ma lou mafaufau, o polokalame lava ia a le Atua, o mea atoatoa e le aumaia e le Atua ni fasi mea mo tatou. Ae ua mafua na tatou fasi paeaiga ma faaletonu, ona o le tagata i lona le usitai. A o le Atua, na te le faia ni mea, e le tapena e le Atua ni mea le atoatoa, e na te aumaia le 100% mo tatou. Le ala la lena, e alu lava lou mafaufau, o lea faatoa tutupu sao lava mea e tatau ona tutupu sa folafolaina within the rightful term o le paeaiga. O le a le rightful term lea? E amata mai i le tatou election ia Aperila, faatu le Malo, le faatautoga ia Me, lona uiga o lea faatoa lua masina o le faigamalo. Ea, manaia ia o le lala agaga atuga faaleagaga o lena mea. A, leaga if you think about it, tofiga, and when I talk about it, and I think about it, a tou silasila nei, o le le usitatai o Fiame, atoa ai foi ma le ova faaaloalo o le Laauli a le Malietoa, na mafua ai ona fatu matuna ma faaletonu le paeaiga, ae le i faaletonu mai le Atua. Na aumai e le Atua le mea atoa. Leaga e le aumaia e le Atua ni fasi mea ia oe. When he gives something to you, he give a full 100%. Ae le fosia e le Atua lou receive ina atoa o le 100% pe afai e te le usitai. Ia malamalama tatou i principle na a le Atua. Remember, pau lava lea o le mea e le i aveesea ma tatou o le a? Freedom. O lau free agency, e te filifili ai. Leaga e le i fosia tatou, manatua o le mea na lea na ofo Satani e manao e sau e toe avatu tatou. Ae le manao ai leaga e tuu mai ai le tatou filifiliga saoloto. Ae na aumai le 100% na aumai e le Atua i le susuga i le Laauli a le Malietoa i le paeaiga na tea nei, avatu ia oe le taitaiga. Ae peitai, ia, la ave ifo le Laauli a le Malietoa ma Fiame e oo ai ia Mose e le i usitai. Fai atu e fetalai i le papa ae nofo ta le papa. E oo ai ia Tavita ia e le i usitai, e oo toatele. So allow foi la le process o mea faapea. Toe foi mai lea o lau tala. O lea ua faataunuu uma e le Atua ana folafolaga through the fast. Lea sa folafola mai le taitai. A lea ua faataunuu le piliota lea. Kou silasila la i ai. Aua a na alu sao le tatou faiga palota, lea faatoa 2 masina, auoi ae sii ma le tatou penisiona. O kou vaai i le pa tonu o le mea. A, aua la e te ita, ae malamalama mai le process lea ou te talanoa atu ai. Aua la tatou te feita, leaga o le taimi lea na oso faafuasei mai le tatou faigamalo lenei, thanks i le Atua o lo o tumau lona filemu ma lona faamaoni, a o le taimi lea na tatou vave ae folau mai ai, e, o le tatou vaa, o le tatou vaa na oso faafuasei. O le peau i le malu e pei o le pese a le EFKS. A, pe a oso le peau i le malu, e malu, ae oso ai ma le peau. O lea la na oso mai le peau lea, se i toe momoli ma toe aumai sao le faigamalo, ae e le o le pilioka lea lea e faataunuu ai folafolaga. Manatua, o le pilioka atoa e aumai ia Aperila agai i le isi 5 tausaga. Lona uiga, faafetai i le Atua, faafetai foi i le Afioga i le Palemia leaga o ia na filifilia e le Atua ma lana faigamalo, a lea ua patonu mai lava i totonu le siiga o le tatou penisiona. Tasi lena mea. 500 so oe lea ua 70 tausaga le tama, tina. Faafetai i le Atua. You deserve that. You deserve more. E ai se i tatou aloalo malie. Pei o upu o le pese a le itulagi o Falealili. Aloalo malie lou vaa Samoa i lou sami lanu moana. Ua e ofi atu i le ava ma e pesepese. O lea ua faaofi ua faataumuaava. $500 mo tatou seniors 70 tausaga agai i luga. Tatou mea ia e i tatou whanau. Tasi lea vaega na toatele ai le au Niu Sila na o i Ausetalia. Se i fai atu lau tala lea. Na ou maua mai vaitaimi na faatoa ou sau Niu Sila. Au ke sau Niu Sila, ae fai mai, e tatou o i Ausetalia, la e maua pepe tai 3000 i Ausetalia. La e maua pepe tai 3000 i Ausetalia. Ah. Le a le uiga o le faamatalaga? O meaalofa a le Malo a fanau le tiga, e maua e le 5000 pe 3000 o le pepe. Ia ma sau ai lava ma lana package na pei se supporting wrap up support foi lele. O ai na iluilu ma talotalo o lea o le a vave o. Ua leva ona tatau ona tatou uia nei mea. A lele la tou silasila atu. E outou silasila atu, lea ua sau i luga. Ia, outou tamaitai pepe fou at birth, maua le $200. Per month for the next 35 months. Lona uiga e uma le $200 e aumai i le taimi e ola ai ma manuia lou maitaga. E alofa o le Atua. Avatu le $200. Tapena ai apa susu, taipa, wipers. Malamalama lelei ai lava Fuimaono a nai mea ia. Ma Godfather, tapenapena. O le a ituaiga, o le a le ituaiga apa susu. Ia, o le fuaga, o mea uma faapena. Maua le 200. Ae aua e te popole. Every month for the next 35 months, do the calculations, fai e oe lau faaopoopo. E uma ona maua lau 200 ina ua faatoa e ola ma e fanau. A o masina uma taitasi mo le isi 35 masina, maua lau $100 penefiti. Tatou faaigoa ia, ioe, maua lau alauni po o lau pepe $100. Lona uiga 35 tausa, masina, 3,500. 3,500 e tausi mai ai e le faigamalo lau pepe. A 35 tausaga ua fia na o i masina ua fia tausaga. Ua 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 lua ua tolu tausaga a. Ua ka tau le iloa foi ngā mea leaga ta te le o koe fiafia i nei mea o pepe. Fai Ae o le umi lena e 35 na o tausaga, o le a tausi mai ai e le Malo, maua lau $100. Lona uiga, afai o lau i le bank account, fai lau bank account. Every month, sau i totonu $100. Wow. Ia matuai faatele i luga mea o apasusu, mo formula eseese, diapers, wipers, a vaai. E le o ni tupe e avatu e fai ai ni o tou ivi. Faafofoga lelei mea leaga e taua foi le mea lea. Taua tele ae tou te le i mei i le isi vaega taua i tuu i le aufaigaluega. Faamolemole, outou ia tamaitai ma tina o le a fagagau ma manuia i le faamanuiaga lea. Aua tou te take ina for granted. Aua foi tou te tafili saunoa i nei ituaiga. Leai, o faamanuiaga a o le afu o le atunuu. Ae na e deserve e outou leaga o le tatou atunuu. Ae aua la ne i galo, ia ifo le fui niu i le lapalapa. E le o le avatu foi o le 100 ae alu toe faainu ai le tamaloa ma atili ai na toe maua isi tou pepe e le i malolosi lelei tou failele. Leai. Faifai malie, faifai malie au faiga. Ah, aua foi ke gaugau tele i nei mea o kai. Ah, ae isiisi, ah, e sao ai, e sao ai le gagu a lau tama o Alisaga le lalo i, o Alisaga Ale, ah, malo e, aga vaai atu a le toeaina e fai le papakiu a le toeaina, ae vaai atu ua kumu atu a le matou aiga lea, ko me kamalo, ah, come on, come on, help yourself, help yourself, help yourself. Aga vaai atu a le tamaloa la uma e a le papakiu, e le i ai. Mai, ah, please take it easy, Len, take it easy. Aga uma aga fai mai, ah, come on, help yourself, help yourself. E ngā mai aku au o ai kama fasi a ango yo mo ko ulu ese wa ai mo bale ngi mo. Mai, ah, please take it easy, Len. O le take it easy, man. Ah, take it easy, Len. Ko ngā mea le ongo o le kākou, i le kākou pa pepe fou. Ai, a sau le $100 ma sau koko. Faamolemole, so ia ia, ko ke soga ka fili sau ua, ma so o ngā. Ai, o leu ke le vaku le tuualalo lelei ia mo tātou. Aua foi nei o tātou naunau i nā mea. Ia ifo kogu le fui niu lapalapa. Ioe. Ah, ai le o le, ai le o le uma e ngā sau 100, sau 100, ala fo e fa mai. Dad, ia, ale mese apa susunga le kama ma fa ko foi sau lua ma fa fa. Aua, aua fe penga. Aua fe ngā mea. Ai o le tofi o le Malo e se magai. Malamalama lea o Pinati Williams o mafu mo. Malamalama le lau lia mero karango kwa. Ah. Solo so. Tātou mei, o le isi faamanuiaga lea o le a tulai mai. O lea o le a toe siitia le tatou totogi amata $5.24. Oh my God, boy. $5.24 lea la increase ai i le itula. O le tatou minimum lena lea la me ia. Se i o kuku ke isi e i. Oe lea le tamaititi fou ma le kinikiki fou lea la a faatoa uma le galuega, oi le aoga, a lea la e faigaluega le rate lea. Let me say this to you. Amuia oe. Amuia oe. Amuia oe e ke le i ui i le vao filifili, e ke le i ui i le 50 sene le itula. Amuia oe e ke le i ui i le $1.20 sene, $1.30 sene. Ngae ua makutua ngai o kou makua, ngai ai ngai o kou uncles, aunties, ma e o kou aiga, ua leva na tui mai ituaiga rate ia lea na sau ai tatou. $1.10 sene, $1.70 sene. Ia, 75 sene. E le i complain, maybe sa le fiafia ae gagalulue pugouai, aua e faia ai. Sa le i liuliu mai ai le faigamalo, e le i ano i ai. Kusa o le va lea o tagata faigaluega, o kākā ia na faigaluega le administration a Tuilaepa. Oka oka ni rate ma ngā mea. Oka se cap i, ia ai, lea sa tātou i lalo ai. Ae a muia oe, ala ngā lea ku whai atu ai. O ke le manga'o kou ke complain o kou ia, kulou a, a sea te whea ku saoa, o kou le au mosi ma le au sikonti ia, le la kou, le la kou faigaluega loa kou ai ai $5.24 sene. Please be happy. Okay? Aua ne i fai, aua ne i kou o ma kou kaukakala. Ia. Aua ne i kou o ma kou kaukakala ma kou faapea mai, ah, it's about time, it's about time. No, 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 no. A i ai se isi e kaukakala i mea ngā, kaukakala ai tagata ia nga pologa le administration a le HRPP, leai se mea nga siia. Ia. E i tagata ua failangi le folauga, e feoki aga le tai $1.70 sene totogi, e feoki ia. E uma loan le NPF, gaga sau o le pei o le vaiaso ngā, koe tofu totonu le faiga o le, e koe kavaga o lana tama'i small loan na fai ma le NPF. Aisea? E sili e lalo e loan le NPF, gaga faaooga ma kigaina e faaooga ai tatou. A ai la oe ina i te ua e oso i lau $5.24 sene, a e oso foi lea fai sau post i luga i lou faafia poto. A, oe lea e te le te tetee i le Malo, e le afaina tatou i tatou lagolago i le faigamalo. Yes. Ke fua e oso i luga ma, ah, it's about time. Oh, ua leva ona folafola nei mea, ua leva ona folafola. Ai. E ke li'i kai kai e malamalama i le pologa na ui mai ai le HRPP. Le ala lena o lea ku fesili lou mafaufau. O a ea ni tatou lumanai manuia? O a ni tatou lumanai manuia o determine mai e le mea, e le faigamalo a le HRPP? Or are we looking at buildings? Are we looking, o mea ngā lea kau te tilotilo i ai? O le mea lena lea e determine ai lou lumanai manuia, o buildings tetele ia i totonu o Apia, lele tutulu. Ola ni galuega, e uma foi tatou toe atu i le lisi. O isi mea ia o le a afe i ai ma ave i ai le faamuamua. Oa, a ou talanoa i le mea e tau o le lumanai manuia, ou te talanoa ia te au ma lou aiga. Ia. Ou te talanoa ia te au ma lou aiga. Pauaga. Mo outou ia tou te pisa aemaise a le lauga lea tou te aumaia faamolemole, Rimoni ma outou ia. Leai, omai ia tatou ai siusiumoa faatasi. Aua le fiu le ai o le siusiumoa, ai le siusiumoa o lenei taimi. Ah, omai ia, omai ia tatou, ah, tatou omai. Tou te iloa outou. Se e pei, e pei ona ou fai atu, o le aumaiga e le aualii ia o le valivaliga mai ma latou mea ia faataufaaleaga, e pei e fou ai taliga i le faalogo. Ae mo Samoa le silafia, se o le mau sau ua leva ona tatou, ua leva ona tatou pinia tama ia. Ea, ua galo iā oe le gaau puaa. Tulou! Yes! Ua galo iā oe na ia gaau moa. Se o mea ia o mea ua leva o favorite ia tatou. Ae mafua ona, leaga foi sa le i fia aai ai le aualii ia. Ah, sa le i fia aai ai. Pe lea, afifio mai, tatou talisua faatasi i siusiumoa. Ia po o le mea lea tou te faaaogaina i le tou gagana o mulimoa. O ifo i ai, o ifo i ai. I ngā o ifo i ngā faataitai lelei i ai. Ua leva na pisa le atunuu, leva na oi, e mafua ona ou fai atu, leaga ua leva na pese ai Kolumaagave e Misi Lukisua. E sao lau tala? Vaai, se i ou toe, se i ou toe faaopoopo atu le vaega lea ou mei ese ai loa. E ese le oi a oe lea e te aiai eli auro e te, te aiai foi lele, ua ke ama atu lau aiai aisa. Leai. E ese le oi a oe lea, lea e te le i, e te le i lagona, e te le i sau faatasi e eva ma le atunuu. Ese ma le oi lea na faaleo e Misi Lukisua i lana pese. A le pese foi le? A, le tau o le soifuaga. O le taimi lenei ua i ai, a, o nisi taimi pale fai titili, a o susulu malosi o le la. Ua leva na pese lea kamalii. Ma tui, kuso le ikuagai malosi a lea ese mai isi ikuagai sa, Sa faafetoa ia le HRPP, sa one man gang a le tamaloa Su'a. Tolu maanave tamaiti o le papa seea. A lea lea na pisi atu ai lava ma pese atu ai le tamaloa. Fai mai, a, le tau o mea ua i ai Samoa. Soli, limoni. O le mea tonu lava na e tau o le oi na matou oi ai. Ia la e osooso mai oe ma lau fia faataga oi e te le i na e... Toeitiiti ou fai atu i le tagata na e fai mai o na e fau lou fale i mea i le malae vaalele. Ah, e faigata na e lagonaina leaga e te le i ola i le olaga lea na matou te feola uma ai ma le lalolagi o Samoa, e te le i ola ai. E ua ou fai atu, e te le i ola ai i lena ituaiga olaga. So, enough, stop lou sau ma e, ma e ole ma e pepelo le atunuu i le taugata o le soifuaga. Afai o lea ua moku le pau falaoa, ua faaletonu le tulaga o le tamaoaiga ma mea sa e maua muamua, maua fua, ia susu mai loa i lalo i gā tatou aiai, a, omai tatou aiai kuava ma e faamasani mai mea ia.